James Hanse Peter Tisorita kan sapit kongrong pi atum prap jinpen nang litum nini tum officers Songtrok officer tempat dia chang nama kongrong pi nang li hi chut por akam klem rino de athe nang li chichini no hi chut por ri nang li moi kang lu maling nang li hi tet dari munirapan kapang hoji akam klem ri jin immediate no namat ni tum Songtrok officer to pan social media kali na to mat heng lu akeng green ne tum dia changling pub jin pen no man tum Songtrok officer da pan dia changling at hello longar mara tum pan nang palang plot ji la pen nang palang selet ja bidis na tum kam klem hari ni tum Songtrok officer tum tek he oh kiro bi perfect lo ini nile tum studio long ke bang nang ko ke pelam apolo tang te nile tum aprang si lam ni je prang nile tum aprang si IEC madante ilongarat chingru masong k sentiment na cardom na to han budget prang cardom te nile tum pini studio long ke bang nang ko kala phelo nile tum ke dam tang aningkan na same nile tum Songtrok akedars pen nile tum social organization madante social lipen donang jing pen jok si nile tum tami IEC am hang pe taxi nile tum chingrum lo la pen tum kedarsan tum iklai wet dolo asi nile tum kopia posya jak dingklui pen tum plang le na pulu tangte la hello karbiang long intellectual tum dopig lo la pen kethega tum la pen social organization tum la pen politician tum hexer tum dopig lo la si nile tum langdun bom lo la pen ni tum pang thegdun bom lo alang tum ke claim da chogi bisiri tum thadalo seta nilitum ke langdun pen ili ning sam sedet pen joksi ini nilitum IEC hoi pen stabi press meet badante pini nitum rada chatai long nitum ke bang tunang ko kan hello thoda chiklang tunang ko kan hello jo nili IEC long general secretary lo la si nilitum ethe thegeni ye pon gang tung la hello nona major se met nitum tong sikot pen donang ko ke APSLC NGO madante Jem Hanse madante Peter Diso lapen nari sangho rita kram sapi lapen ke kongrong pi alang litum karbiang lo phan mon sama phan balang litum ke claim nilitum badha de nilitum ningarong lapen alang ke claim thek patame alang tumana kirupi setame alang litum akam ki claim angke nang parlin hit ason nang parlin hit aposi nilitum name chelang no dak lapen litum ke therak du the karbiang lo ara phan alang litum ke than kang bangke song ko rai sian chetong si karbiang long akar i article 244a marang te hempre ka puthaga phan dispulong nilitum dampu palang litum karbiang long arat phan message cp dikang lo lapen nilituman ta me social media marang te Facebook long anna kelang ta theglong pen ninga rong lo lapen ke hempre ka paraman ka che song dam unhut nilitum phanang ke japon officer marang te KERUF ke raba song do nilitum a song do manda me hempre ka men pen alang tuman hang ko se Songtrok do pose bang trok lang do neng bupon may sente na masi alang litum dispuran lirok na jok halada kaching wai padang alang litum halada kacit hana long kacit pere kacit mum madang halada hemonto biso sorma to men kaching kidam ji kacit hana mi pu uno hudalong se sona long bangke nilitum officer tom han lang plot madang te nilitum officer tom han alang litum dak pen hang pon pe me masi alang litum halada pai lut pon long le det palam nilitum nining duk pik la pen nining jang je pik pa se pini nilitum sa me labang so press meet bante labang so social media chatai lang hitung bang nang kok lo la sila hello nili jasimit ko iki pugang tungke nang litum karbiang long ap hanjong si article 244a mata dilitum karbiang long ra akar I hemprek apu thak jong si nang litum hok ak che song polotang te nang litum bidilang no ke claim giri sakimi athe bidilang no punilitum nang pu ilang tok la pen ke dili nang ni gedu nang tok bang ke la hello nilitum officer te hondo ko se nilitum Songtrok officer tama men en ponsi nalitum e korda puthaga phan implement ye phana tum chingwai dam rong ku aphi social media long hori chut du jok ni se nilitum sai yok je sami IEC hui pen nalitum hanang jaw nang kok da se nalitum matha pe me le kam claim nang ji matha pa me le kam claim tu nilitum nili ning ki pung dolang nilitum nili ning yang ye dolang nilitum Songtrok puge lam solan kali nalitum chini nilitum song officer tum kupisi ke claim nang gima koson se ekoda long ke claim nang gima hai ke nanglitum APSLC NGO Jem Hanse la pen Peter Diso la pen ke la dak arisang ho
Rita gram sapi lapen ke kongrong pi lapen ke nang le tum la NGO EPSL silong kacirip linglang madang te kija ka cekrong a lidar cekrong atum tum song trok atum han nang curi nang ni lapen ke tum song trok officer atum han nang lang pi plot kam claim ri lasinali tum hana pudun ngang tunggal hello nang le tum non pileson claim ri lapen la soki pu pon tum ni ning jang je lapen tum ning duk lapen ke nili tum hana le tum nang lang rep nang lang ai lapen ke tum nang lang plot kam claim ri lasin nang le tum prap jin pen social media chot kali sinili tum akar I ISC pen akar I bangke nang li tum hana pudun gang tum bangke tum song trok officer ram han nang tum dakmen pon pe mi sen pen dispur long aching wae una hut se sonar lo pon pe det pen ekor phana nai tum lam ningi ro lasila so ekor lam ningi ro ke hari nang li tum dong ekor dang ching kininga tum bo he nang li tum phani li tum MOS 21 ekor che togya phan mon sam farman phan nang li tum tong dispura dun bhe delhi na dun bhe nili tum hala dak siri turi nili tum officer tum do la sinali tum la buson ka cho bai pen kam ke claim a posi nili tum ke pini social media long kanal tum phan ning nang jang je pik lo la pen ke ni ning kang lo la pen ke nal tum phan nang chupu dun lo prabjin immediate no namat ni tum song trok officer tum phan social media kali nal tum atheng lo akeng green ne tum dia chang ning si nili ISC hoi pen nal tum phanang jong dulo atheni li tum officer an chi hondu nili tum officer ni tum phanang ja nili tum ra kheng nuli ni tum hana ja li aki mi nang ja aki mi nang ja joy ni si kini nili tum habit haram chi tining har ke check pen ko thore tum hong ke wan an sami ni tum han mesen a condition nang wan pi ke la ke tum officer ni tum hanang ja pon mesen a posi nili tum ke alang li tum han ni tum chi hon pik ta sila bang so ka ting hon along nili tum ke dars tum aphan cheng lok da pen ke ni tum song chok tum han nang lang rep nang lang ai nang li nang claim ri estimate koi ke nang li tum buji nang yi chini nang yi nili tum song chok tum han nang li nang lang plot ke la ke nili tum kar biang longar lara tum han nang apalang plot ji la pen nang apalang selet ja bidis na tum kam claim hari ni tum song chok officer tum tek he अरे जयमान से नली को ना के ठेक दलो रिटाग्राम सपी नंगली को ना के ठेक दलो नंगली एपीएसएलसी सार जाय का थार सार अलंगली तुम एपीएसएलसी तुम लोग नंगली के चार्ली दुन पेंसी नन जेमहन से एनजीओ एपीएसएलसी लोग नंग दुन से नंगली भारिया के ठेक नंगली के चेपलांग नंगली आरदो सुपी नंगली माथा पामेरा काम क्लेमरा नंगली के मे बिरु छे नंगली काम क्लेम था नीली नंगली फानंग तु तंग तुंग के हेलो पेन के एपीएसएलसी एनजीओ तुम हेम प्रेक के हांग यंग सी जॉय के बोलो दंते हाला ili tum dak di puhet jong ta ili tum aphan karbiang long long setami NGO dulu ada hala so NGO jir song da NGO lo alang tum lehem program ta chok ende alang tum bisini ye de lote nangli tum kami claim la pali nangli tum matha pamining nili tum officer hanang lang plot athak nangli tum han gining dogo la pen condemn lo nangli tum jem han se la pen pitor di so la pen takram sapi la pen kongrong pi nangli tum matha pame nangli tum karbiang long arat amun sama kar I apan nalitum berenga khela so nalitum pincong tabri somarong rugo jui nalitum claim tabri lake somar ka chele makam li lake claim pe mi nain la pen ke nalitum ka li kalang amat ke nanglitum nilitum la songa mena phan nalitum claim pon tabri la pen ke pajunori pini nalitum APSLC NGO phan dele nitum na pui gali nilitum MOS ekor da ke nilitum officer tum han nang pon tinangji la pen officer tum han si nanglitum lagle re na tumake thek dupik la pen ka chini dupik pulo dangte ito officer dum hansi na tum than ben sini to officer dum si na claim nang la sineli tu officer tum apa na tum nang lang pi to ta ke ni tum ning du nang li tum phan ni di hoi pen na condemn ate ning nang jang je na chepek lang le hello na tum chini non la na tum social media chatai bang chot kali ni tum song chok officer tum ke ngri no na mat pini pena bang bong na le tum dia chang nang ina tum kopia agenda se na tum dispor long chikidama upe agenda se netum dispor long netum ekodalam si cingki dama at hemprek lam si cingki dama nang letum dispor ke dama lama patha non mat kar benglong ara pana letum propgen ben clear vision ci piserak nang ko tase nilitum nang letum aphan hala ko party ni tum nang jong de nang litum ladak song korat ingkor ai sido pulo nitum asong ka pek nitum jong je number 1 nilitum nang tang tong ke APSLC NGO nang litum nang li hello ke japon top leader lo osin nang li phan nilitum nang pulo na tum APSLC NGO ya tum Prabjin pen non mane tum Songtrok officer da ban dia changning at hello di Arom ini labang so studio long nile tum IACA mate inglong arak chingrum song pu kaya sentiment Songtrok akedars atum an nile tum kedam tang hut nile tum song men form lo la pen nile tum parjab lo
labang so kaparjap ang bong along pen nili organizing secretary IAC alo lapen kai sentiment alo nili ado we alam ni dam dia prang nili kaya ka songa kadom pi pajit alo kadom nili men bronson kili lahalo nili tum pini ka chingrum nang kok lapen nili tum chingrum relo pulob mo nili prangjong hoi general secretary mate kongchun bang penajok taning je tanglo nilitun chingroming tung te lapen peklang cipeklang tung telu ulu seta atoy unedet lapen nilitum ning amasi cipang sam unedet kedamtang tarik crazy arni APHRC NGO James Hanse Peter Tiso Rita Kramsapi Kong Rongpi lapen alang litum along kacirabdun atum lapen alang litum atim lapen haladak ako akiklang chua bangke ASDC lapen social organization hala KSA tum KSA ta ko so KSA bangunet sita alang litum amen pandut laposi nilitum kaya sentiment labang so Songtrok akidar chingrum petpen nilitum amahan ke petek labang so song penta nang litum aphanang jong dlo prabjin pen pinap ang bong nang nilitum a officer at hengno damsi dia chahangdam vek nangji aking cho adam dong athe nilitum nang kipudun nang to abangke lahanlo nanglitum hemprek of herman lapen article 244a pachundamang lapen implement nang pu amen penilitum officer tum hantan nanglitum chingwai convince pondo lapen akaprek song ko raisi angbong nanglitum chingwai si labang salam the rata pandak than tikanglo lapen damsi Guwahati rong supi mate dispura long anpelesi hadak asesona long bangke kachingwai rapejia long bangke ludam lo iludam pen nilitum a officers di hadak rida kachipi songtrok ang bong pen inut party silong pen inut si pon lo hadak bang trok dulu hala bangsa kachingwai lo la nilitum a officers atong apa di opiposi hala sesona long kachingwai lo nang pon pipeden lo halabang nilitum ning duk biglo athe nilitum a officers atum aphan nilitum chinghondu lapen piniani nilitum habit haram de chitim ingha hele kaman police army pen nilitum ong dong tum kithi lapen kisung ki phunang do halabang so kisung ki thinang ang bong pen nilitum hanang pejok pemil pen nilitum hanang wan pi peme nilitum han piniani rengdok rengni nilitum apiso aso hemrit kote muti don rap chipochiro tum pen nilitum rengdok rengni dolong peme labang sonang klem PF ang bong pen si pini arni nilitum a officers at maphan APHRC NGO James Hanse Peter Tisorita Kramsapi Kongrong Pi atum prap jinpen nang litum nilitum officers Songtrok officer tumpat dia chang nama kali product nilitum officer tum nang ot ena nilitum IAC Songtrok akidar nilitum officers of han nitum chok chedat lo dia chahang he plotante nilitum nang litum along nang litu dia delu labang aho alam sana kulo nang litum la pusi nilitum phan nang rabdu nang ji Songtrok a officers atum angbong Songtrok akidars tum angbong khai aparman longri longpat aparman khai akache song aparman penapot latum apiso asochi osi latum police army arideng pencing nang si pini anianta latum a case judela latum court hajud dam bela nang litum nang chini du nang ji halabang soalar latum aphan pijut siraksi lahai chesong pidun siraksi pijut case pijut pidun pisiraksi labang sokut hak aku alang litum pen isi aklai isi ang claim si pen kam claim rapet nang ji pabang sinang litum nang chiki nang matha nang ji no na bangke nang litum karbi anglong is west di mahaso nilip niha niret nitur ke do akarbi at maphan ke dak pen ke bar ke nang litum article 224 labang so implement je pan sinang litum ke kedam hada kachingwai dam bangke nang litum ke kedam tang surihinira inquiresi 4 September Songtrok atum e court kachito labang sa alam do na pot implement ng jipusi nang litum chingwai raw labang so chingwai hutame to ajano sita nilitum officers of ha arlo nang palutipon ra nang bin kirapet lapen nang chithan pin lin rapet pason nilitum pini nang litum aphan chok chide sita nilitum nang jong dun de jiapolo sita pini labang so nang ki jong dun nang kokye pini nilitum a officers atom phanke nang
latum ke thang takali pini pan ke latum ke jongjo gamune latum ke rongru ke joyamune usumara po latum pan ke ajar le claim sita latum pan chok ku nang itu makama thapen laso nang claim pia pot pini ni letum ning duk cepak lang lu labang sa ning ki duk la ke letum sodak labang ke ahok alam kong rong pi nang li hi chut phor akam claim rinode athe nang li chichini no ihi chut phor ri nang li moi kang lu maling nang li ihi tet dari munirapan kapang hoji akam claim ri labang ahok alam senang thanun nitum nilitum ninggi pung sido piniani nilitum songtrok akedar satun kaya a parman pen pini nilitum nilireng keso nilihu keso pini ani antan nilitum maning dola kithi pantan nilitum ferere kithi tan nilitum apisido reng keso tan nilitum apisido jer kijang tan nilitum apisido nilitum kai keso tan nilitum aprang kita matu labang nang cerino Prabjin pen Songtrok officers atumapan dia chanamot lahalu nilitum IACA Songtrok akedars tumpen isi organization ke seng amen pen nilitum nang tum hanai pudun ke labang ke lanu lasi nilitum jongsi alang litum kan nilitum ka chuning riang bong pen claim klelang klutang te akon nilitum bangke step Prek neng thupo labang ke hogalam sinilitum pini labang so lamar jamatel bang so susar acha tailong nilitum klarda alam nang thando nang litum lapen labang so akamalong bongo sina RSS atum karbi akhayat an kapachinek kapaholoji akamalong sinang litum e claim ji palong bangke nilitum IACA pe nang chidonun de la nang chidonun de nilitum officers atau apansi omane akinsang atum kepachok kepatheng kapang ton kapang chi di keputot akam alam long nilitum nang chidonun de kitjata lagile nilitum officers tum ajoine nilitum nilireng tasuji nilihu tasuji jerada nangi nilitum tamji komat arideng singlitum phorangi nilitum phoji sita nilitum officer fat lason nang kabun nai pikele nilitum jasmet nang tum kondem lo la pen ningje thule tholo prabjin pen army ding de pin pen Songtrok officers chingrum si nang litum abang futim officers at akeng nang litum chosin tum chok chidelapu cikubir dam vek ninji lan ni tum nang litum hanai puke la ninje pasi penjut ikam lah